Puilano hai lamso ani channelo joto nai tong nai rok no tei khakhayo no rok kaham no tong baina angbo kaham no tongo hingke kwbangma borok no borok ni life bo bahai ke success tu bonai baksa ba career ni bagui baksa job ni bagui tei baksa porina ni bagui amo hai kwbangma janjani life bo sing time setting khaina nango sing bo samung no busuk time o khainai bahai ke khlai ke hangke sing jora kom ni bisingo sini samung no kwbang ke jari manai aborok no tei sing kwbangma jora wan sukpano sing jora moti a samung no pairi maya ba samung lerei thango time no sing follow khaiei maya amo hai rok ngai thango hingke sing bahai ke jora no rugui sini samung no sing kaham ke sarai telangi manai ba a samung ni bethai bahai ke sing jora rugui manai aborok no tei sing tini kaisa technique nailenai kwbangma borok tongo jora kolok romai pori phano a samung no borok tamhnai kaham ke sarai mania am haing thangoi ta tangai hingke borok ni kuno time setting kori kuno kaisa system kori pori mani jeng je kuno samung khaimani kaisa system nango ba a system no follow khaike hangke jeng chini jora bai baksa a samuni bethai jeng manai thango amo hai hingke ang nor ni bagai tini kaisa topic tubui phaikya abo hingka hingke Pomodoro Technique a technique ni mung hingka hingke Pomodoro Technique phaide jeng tabuk Pomodoro Technique tamo bomo hai bahai ke khlaijak abono nailayeno norok screen no nugui mankhana oro the Pomodoro Technique tamo asole kubuino Pomodoro Technique engkha kaisa nang time setting khaimani tei nini kaisa jagao ba kaisa samungo nang bahai ke focus khainai distraction yakni nang bahai ke katiwi tongnai jora rugui deng a samungo simino bahai ke focus khaiman abono tuino kaisa time setting snamjak amtei haino angbo belekhe jora o samung khlaifru multitasking o kaisa paya sini no tai kaisa wan sukjak ting tongkha hingke kaisa no yakhai tei kaisa naijak ting thango bokhrogo am sike choliwo amo joto no kisa misa amti rok angbaina abono distraction ngo jeng joto no ango nai di kaisa paya sini no tai kaisa romjak hangke o samungo paya tei kaisa kubuni samungo paya ngai thango hingke jeng kaisa samung no pairewoi tei kaisa samungo bahai ke romnai abono naileyeno kaisa ke kaisa pairemani yagulo singtai kaisa samungo rom khangke belekhe kahamango aboni bagai jora komni bisingo chini kaisa topic bai thanai tei kaisa abo joto jaga no samungo nango nini porithaning thung nini komuni samung khlai thaning thung abo joto jaga no samungo thepajago hingke nai di Pomodoro Technique tamo Pomodoro Technique go kaibri step tongo first hingke nang jekono kaisa nang tamo samung khlainai haita tamo samung khlainai nang a samung no songai na di second step bo hingka hangke nang aro 25 minutes time setting ma khainai ba timer reina di nang puilao hingka hangke tam saka step 1 no hingke nang tamo samung khainai ni samung no nang sikang sos khaidi second step bo hingka hangke nang 25 minutes ni bagai time set khaina di third step bo hingka hangke a samung no nang khlaina ni sengai mankha jesuk nini timer to nang pulao setting khaina kha hingke third step hingke nang samung khaijinai 25 minutes ni bisingo phano nang 20 minutes samung khlainai obo hingke step 3 bo nang 20 minutes samung khainai tai step 4 hingke nang tai 5 minutes ba 3 theke 5 minutes ni bisingo nang kaisa short break na di hai sapiro step 1 no hingke nang puilani ni samung no nang jos khaide nang tamo samung khainani haita hingke second step bo hingke nang 25 minutes nini timer no nang set khlaina di step 3 bo hingke nang a samung no nang je samung no chongai na kha e a samung no nang khlaidi 20 minutes nang khlaidi tai 5 minutes so hingke nang short break na di ni sao omo haike no nang taidi oro last to tongphiro obo hingke taisa repeat ni kok phaikya step 5 bo hingke nang o kaibrui no o je kaibrui step tongmani obono nang follow khaidi tai omo haike nang 4 times puila topic choose khayo abon pore nang time set khayo abon pore nang 20 minutes samung khlaiei tai 5 minutes break nawo omo haike mang nang why break khaimani pore oro 25 minutes ni sawo 25 minutes mang sang why break khai kyang ke 1 hour 40 minutes phayo 1 hour 40 minutes
Oma haike khaimani pore nung kisa long break nai mankha afro hungka hungke 30 minutes hairok break nawai nung oma haike no hanyo hai sengi manphika amo haita oma haike samung khlaike hungke sungtai distraction engya kaisa jagao focus khaijak tei ngai a samung jorani bisingo pai thangnai amo haita khaklayo norok kisale busi mankhana ani kok samani bisingtwi norok o technique no follow khaidi norok ni busuk joratei samungo nang norok comments ni bisingtwi sadi haike ani experience na angno angno share khai tongo angbo agi amtino multitask ongkha hingke tabuk hingke obono kisa follow khai ani 20 minutes ni bisingo je kono kam khaine hini ang o technique no follow khaike hingke ani samung kisa jorani bisingo no pai thango abon bagise norok ani o channel ni bisingtwi norok kisale swrwngmung manthug hini no ani experience no ang norok no share khaike hingke amsuk jorano ongsinai tini ni bagui ya tabuk ni bagui norok nai tongdi ani channel choyaui te norok ni bagui helpful ongkhangke norok like share te subscribe khaina tapok di tabuk ni bagui asukno jotono hambai।